إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Alhamdulillah. Nou kontigne explikasion ki nou ti koumanse semenn pase lor sawm, roza e Ramadan. Alor, nou pe sit bann ayat Koran kot Allah Taala pe koz konsernan roza Ramadan, Soura 2, verse 183, 184, 185, nou fini explike. Alor, azordi, inshallah, nou pou explik ayat 186 e 187. Alor, se sa bann ayat la dan Koran, Allah Taala finn koz konsernan roza e bann regleman, sertin regleman konsernan Ramadan. Alor, apre ki Allah Subhanahu wa Taala inn dir ki roza Ramadan, se mwa pandan lekel Allah finn desann Koran, selwi ki zenn sa mwa la, li bizin gard roza. Selwi ki malad oubien an vwayaz, li ava ranplas roza la. Allah oule fasilite pou zot, li napa oule difikilte. Allah oule ki zot fer, zot konplet le nonb de roza ki bizin garde, zot fer takbir, afin ki zot et rekonesan. E la, Allah Taala dir, ayat nimero 186, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Kan mo bann serviter demann twa konsernan mwa, dir bannla ki mo pre, mo reponn a lapel de selwi ki pe fer dwa kan li apel mwa. Alor, kan nou get ayat 183, 184, 185, pe koz konsernan roza Ramadan, roza Ramadan. 187 pe koz konsernan roza. 186 pe koz konsernan dwa. Pe koz konsernan dwa. Koumsi kan nou get li dan lang, li pa lor, li andeor kontex. Kan nou get dan lang, inn sorti andeor size. 86, 87, 83, 84, 85 pe koz konsernan Ramadan, 87 konsernan roza ek Ramadan, 86 pe koz konsernan dwa. Koumadir enn kiksoz ki li napa le size konserne, me, kouma nou konn tre bien, li pa posib ki dan Koran, Allah Subhanahu wa Taala, kan pe koz enn kiksoz, koumadir li sorti dan enn fason ki sa ayat la pa pe konsern ditou konsernan Ramadan. Alor, Allah, malgre ki li pe koz konsernan Ramadan, isi dan sa ayat la, li koz konsernan dwa, alor obligatwarman bizin ena enn relasion ant roza Ramadan e dwa. Obligatwarman, bizin ena enn relasion ant roza Ramadan e dwa. Alor, seki nou kapav dedwir, se kan enn dimoun pe gard roza, li pe gard roza, li pe gard roza pandan Ramadan, so lobzektif seki ete, se li pe rod rapros li avek Allah. Li oule rapros li avek Allah, li pe fer dwa avek Allah Subhanahu wa Taala, se, koumadir, meyer lokazion, se meyer lokazion pou fer dwa. Alor, Allah Taala dir, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Kan mo bann serviter demann twa konsernan mwa, dir bannla mo pre, mo reponn a lapel de bann de dwa, kan mo bann serviter fer dwa. Donk, Allah, malgre ki li lao so tronn, li pros avek nou, li antann nou, li reponn nou lapel. Sa prouve ki pou fer dwa avek Allah, nou pena pou pas par personn. Allah Taala pe dir, kan mo bann serviter demann apropo mwa, dir mo pre, mo reponn dwa. Dir mo pre, mo reponn dwa. Me kan Allah pre avek nou, li pou reponn dwa. Me kot nou pe al pas par lot kote pou vinn kot Allah? Allah pre. Enn fason parle, Allah devan nou. Allah pou reponn nou. Linn dir li pre e linn donn nou garanti li pou reponn nou. Nou al pas par sipa X, Y, Z pou demann avek Allah Subhanahu wa Taala. Alor, tou bann ki, koumadir, zot din se pas par isi, pas par laba, pas par pir, pas par sipa darga, pou gagn kiksoz avek Allah Subhanahu wa Taala, pena ki se bann ki dan legarman. Alor, Allah Rabbul Alamin, li pre, se pa ki Allah Taala limem, li so zat, li la, kouma nou konn tre bien, akida ki Koran finn ansegn nou, Allah, le Kreater, li separe de bann kreatir, bann kreatir separe d'Allah Subhanahu wa Taala, nou pa dan Allah, Allah pa dan nou. Nou pa dan Allah, Allah pa dan nou, Allah li lao nou, Allah li lao tou so bann kreatir. Allah li lor setiem lesiel, lor so tronn. Alor, malgre ki Allah li lao, li pre. Malgre ki Allah li lao, li pre, sa se kapasite Allah. Sa se kapasite Allah. Mo pa kapav, mwa, anmemtan ki mo dan Curepipe, oubien mo dan La Réunion, oubien ki mo dan Larisi, anmemtan mo la, mo pre la. Sa li pa posib, parski insan. Tandis ki Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki li lao so tronn, li pre avek nou. Li pre avek nou. Alor, kan Allah li pre avek nou, li pe tann nou, li pe trouv nou, li reponn nou dwa, anmemtan, ena seki nou konpran ladan, Allah pre avek nou. Nou pa kapav mank Allah respe. Nou pa kapav mank Allah respe. Allah li la, li pe trouv nou, li pe tann nou, li pre avek nou. Nou bizin viv lor sa later avek enn serten respe. Alor, an parlan konsernan roza, Allah finn fer mansion de dwa, ena enn indikasion ladan ki pandan ki nou roza, li rekomande ki nou fer dwa an kantite. Alor, kan nou dir, ayat la, li konsernan dwa. E bann ayat avan li, apre li, pe koz konsernan roza. Li pa posib, koumadir sa, ayat omilie la, li andeor size. Non, li obligatwarman dan sa size la mem. Roza ek dwa, nou pa kapav separ roza ek dwa. Nou pa kapav separ roza ek dwa. Vedir, pandan roza, nou bizin fer dwa an kantite. Pandan ki nou roza, pandan lanwit, pandan tarawi, pandan dan sajda. Ramadan, se enn lokazion pou fer dwa an kantite. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ki bannla reponn a mo lapel e zot amenn iman dan mwa, afin ki bannla vinn lor ladrwatir. Donk Allah subhanahu wa ta'ala, li dispoze reponn nou lapel, me li pe dir nou, nou reponn a so lapel, reponn a lapel Allah. Kouma ena dimoun dir, pe fer dwa, pa pe gagne, pe fer dwa, pa pe gagne. To finn fer enn apel avek Allah, to pa'nn gagne, e kouma nou kone, pena pa gagne avek Allah. Ninport ki dwa ki nou fer, nou gagne. Me selman pa neseser nou gagn seki nou demande. Par exanp, enn zele dir, "O Allah, fer mwa gagn motosiklet, o Allah, fer mwa gagn motosiklet, o Allah, fer mwa gagn motosiklet." Li posib li gagn motosiklet la. Li posib li pa gagn motosiklet. Me atraver sa dwa ki li pe fer la, Allah Taala sap li depi enn difikilte ki ti pou tous li. Oubien ena motosiklet pou li, napa bon, li pou al tap aksidan. Oubien ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn donn li motosiklet la, me li donn li rekonpans dan axira. Alor, enn dimoun kan li fer dwa, li pe demann Allah, me nou pa realize. Kan nou pe dir, "O Allah, o Allah," nou pe atann Allah reponn nou. Me kan Allah inn ordonn nou, li'nn fer enn demann avek nou fer salat, gard roza, nou napa reponn Allah so lapel. Nou pa reponn a demann Allah subhanahu wa ta'ala. Alor kouma li vilin kan enn dimoun, li pe oule ki Allah reponn li, me li pa reponn Allah. Li oule ki Allah reponn so dwa, me li napa oule reponn Allah kan Allah pe ordonn li pou amenn so lavi dan enn sertenn fason. Donk, se Allah, se samem ki Allah Taala pe dir, "فليستجيبوا لي", ki bannla, ki bann insan, bannla reponn a mo lapel. Allah inn ordonn nou, inn fer enn apel avek nou. Fer sa, pa fer sa, fer sa, napa fer sa. Nou bizin reponn a lapel Allah. "وليؤمنوا بي", ki nou amenn iman dan Allah. Nou bizin ranforsi nou iman dan Allah. Kan dimoun li reponn a lapel Allah, li ranforsi so iman an Allah, "لعلهم يرشدون", li pou vinn lor ladrwatir. Li pou vinn lor ladrwatir. Vedir enn dimoun, li napa pou vinn lor sime drwat, lor sime drwat, tan ki li pa fer sa de kiksoz la. Enn dimoun, li napa pou vinn lor sime drwat, tan ki li napa fer sa de kiksoz la. Nimero 1, li bizin amenn iman dan Allah. E nimero 2, li bizin pe reponn a lapel Allah. Reponn a lapel Allah. Selwi ki reponn a lapel Allah, vedir li pou viv dan lobeisans Allah e li pou lor ladrwatir. Donk, Allah pe ordonn so bann esklav pou reponn a so lapel e pou amenn iman dan li. Se atraver sa ki nou atenn ladrwatir. Se par amenn iman e reponn a lapel Allah, se atraver sa ki nou atenn ladrwatir. Answit, Allah Taala, li kontigne, ayat 187, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Pandan lanwit de siyam, pandan lanwit roza, li halal pou ki zot rapros avek zot bann madam. Pandan lanwit Ramadan, li permisib, li halal ki enn misie li apros so madam. Donk, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe inform nou ki pandan lanwit de roza, lanwit roza, dan Ramadan, andeor Ramadan, kan Allah pe fer nou kone ki pandan lanwit roza, enn misie li gagn drwa apros so madam, par sa nou konpran, gete, nou konpran ki pandan lazourne roza, li pa permisib. Li napa permisib. Alor, se sa ki apel roza. Roza, enn dimoun li pa manze, li napa bwar, li napa apros so madam. Alor, sa se bann pilie de sawm, sa ibadat ki nou apel roza la. Alor, ayat Koran pe met li kler. Enn dimoun, pandan ki li roza pandan lazourne, li napa apros so madam, pandan lanwit, li halal. Pandan lanwit, li halal. Answit, Allah Taala dir, هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Vedir bann madam, se enn vetman pou zot, o bann zom, e zot bann zom, zot enn vetman pou zot madam. E isi, sa ayat la, Allah Taala pe montre nou, kouma dir, relasion ki bizin ena ant enn misie ek enn madam, kwa, kamaradri, lafeksion ki bizin ena ant enn misie ek enn madam. Enn madam, li, kouma dir, linz so misie, lor lekor so misie, enn misie, li, kouma dir, linz so madam, lor lekor so madam. Vedir, sakenn li la pou protez so kamarad, so loner, e pou protez li kont saler, kont difikilte. Donk, sa ayat la ki pe dir, ou madam, li enn vetman pou ou, ou misie, li enn vetman pou ou, alor ou an bezwin de ou madam, ou madam an bezwin de ou, pou ki, kouma dir, sakenn res dan halal, sakenn res dan halal. E anmemtan, sa ayat la enn gran prev ladan pou dir ki enn madam, li bizin kasiet defo so misie. Enn misie, li bizin kasiet defo so madam. Pa kouma ena sertin madam, kouma so misie amenn li kot so mama, depi li rant kot so mama ziska ki li pou ale, li res koze mem. Mo misie, li koumsa, li koumsa, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Sa li haram, sa li haram e li vilin. Parski, kouma nou abitie dir, ena zis de kiksoz, swa ou misie enn move misie, kit li. Swa ou misie li enn bon misie, li ena bann move kalite dan li. Swa ki ou misie li enn move misie, pe gaspiyaz, rinn ou lavi ek sa kalite misie la, swa ki ou misie li enn bon misie. Enn bon misie, ou pa pou kapav imazinn enn bon misie ki pena move kalite dan li. Li pou enn bon misie ki ena bann move kalite dan li, alor ou konsey li, ou viv avek li. Ou konsey li, ou viv avek li, ou kone ou misie ena enn tel move kalite dan li. Ou dir li, to kone li pa bon. Li pa bon to fer koumsa, to pa amenn mwa kot mo mama. Oubien to fer kouma dir, kot mo mama, pa nanye pou twa. Alor, dan enn sertenn fason, enn madam, li konsey so misie. Li konsey so misie, me li viv avek, li viv avek, sa se move kalite mo misie. Sa se move kalite de mo misie. Parey, enn madam, swa ki mo madam enn move madam, pe kit sa. Swa ki mo madam, li enn bon madam, me li ena sertenn move kalite dan li. E tou madam koumsa. Mo madam, li enn bon madam, me li ena sertenn move kalite dan li, mo konsey li, pa fer lagel, pa lev lavwa, pa koz ek saler, ferm to labous. Konsey li. Konsey li, me viv avek. Me si kouma dir, aster tou kout li pou lev lavwa, mo pou lev lavwa, mo osi pou diskision, be latmosfer dan lakaz li, li gate. Nou explik li, be pa bon, to pa fer koumsa, to pa fer koumsa. Alor, sa ayat la pe montre nou relasion ki ena ant enn misie ek enn madam. Allah pe ansegn nou ki relasion dan enn koup, se ki sakenn li kasiet so partner e li reprezant enn sours de trankilite pou li. Vedir kan nou ena vetman avek nou, wi, nou feel secure. Nou alez avek nou vetman lor nou lekor. Avek nou, kwa, nou alez avek nou vetman lor nou lekor. Alor, koumsa mem kan nou avek nou madam, nou lavi alez. Kan nou avek nou madam, nou lavi alez. Si, kwa, retir madam dan nou lavi, nou bat dan Bat dan fou. Si enn dimoun tir so madam dan so lavi, li pa pou kone kouma pou amenn so lavi. Koumsa mem madam, si inn tir enn misie dan so lavi, alor li pa pe kone kouma li pe amenn so lavi. Kan met enn misie dan lavi enn madam, kan met enn madam dan lavi enn misie, kouma dir, enn stabilite, enn stabilite, enn trankilite ki zot amenn zot lavi. Answit Allah Taala dir, علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. Allah kone ki zot ti pe trair zot mem. E alor, li finn pardonn zot, e li finn grasie zot, li finn grasie zot, aster zot kapav apros avek zot madam, e sers seki Allah Taala finn ekrir pou zot, e sers seki Allah Taala finn ekrir pou zot. Donk, sa ayat la anvérite pe koz konsernan kan sawm Ramadan ti desann, si kikenn parmi bann sahaba ti pe dormi apre ler iftar, li pa ti pe gagn drwa apros so madam, exsepte, kouma dir, apre landime iftar. Apre landime iftar. Alor, ti ena sertin misie ki, kouma dir, ti pe trair zot mem. Kouma dir, kan fini fer iftar, o komansman, li ti koumsa. Si, kouma dir, apre iftar, apre ler iftar, enn dimoun inn fini dormi, kouma dir, fini la. Inn fini rant dan roza landime, li bizin abstenir. Me ena ti pe fer, zot ti pe trair. Alor Allah Taala dir, ki Allah Taala finn desann sa ayat la, Allah kone ki zot pe trair zot mem, Allah finn pardonn zot, Allah inn grasie zot, e Allah Taala finn rann li, answit Allah Taala inn rann li permisib. فالآن باشروهن. Aster, pandan lanwit, li pa enn problem. Mem si, kouma dir, enn dimoun linn dormi 5 er, inn ariv ler iftar 6 er, li leve 7 er. Li leve 7 er, finn ena bann ka dan lepok sahaba, kot, kouma dir, li ti fatige. Li ti fatige, linn rant lakaz, linn rod kiksoz pou iftar. So madam dir, "Mo al serse." Kan linn al serse, isi misie inn dormi. Inn fini dormi, kan inn fini dormi, ler iftar inn traverse. Aster gete. Inn gagn somey, kan li pou bizin fer iftar? Landime. Landime, be landime inn tom san konesans. Landime inn tom, linn tom san konesans. Vedir, lalwa la, li ti koumsa o komansman. Kouma nou kone, dan Lislam, ena bann lalwa ki desann gradielman. Alor, o komansman, li ti koumsa. Allah dir, aster, li pa koumsa. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. E sers seki Allah finn ekrir pou zot, bann oulama dir, se apros ou madam, sers bann bon, bann zanfan ki Allah inn ekrir pou zot dan zot destin. E sa montre nou ki Lislam finn ansegn nou ki enn dimoun, li pa pou gagn zanfan par asiz dan masjid. Li pa pou gagn zanfan par, kouma dir, li fer tasbih, "O Allah, donn mwa enn zanfan, Allah, donn mwa enn zanfan, Allah, donn mwa enn zanfan." Kouma pa gagn zanfan? Kouma gagn zanfan? Se enn misie, li apros so madam. Lerla, si Allah inn ekrir pou gagn zanfan. Enn dimoun, li pa pou gagn zanfan koumsa, kouma dir, li al kas lor pie mang, oubien lor pie zanblon. Allah inn ekrir enn fason kouma pou gagn zanfan. Si Allah Taala inn ekrir pou gagn zanfan, pou gagn zanfan. Si Allah Taala inn ekrir ou pa pou gagn zanfan, ou pa pou gagn zanfan. Mil sime enn dimoun pou pase, li pa pou gagne. Allah inn ekrir ou pa pou gagne. Me fason pou ki enn koup li gagn zanfan, se Allah Taala dir, "فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم." Apros ou madam, gagn, rod zanfan. Apros ou madam, sers seki Allah Taala finn ekrir pou ou, e anmemtan nou trouv dan sa ayat la, kouma dir, lobzektif de enn misie, li ena enn madam dan so lavi, se ki li gagn zanfan. Li gagn zanfan, alor, enn misie, enn madam, bizin gagn boukou zanfan. Enn misie, enn madam, bizin gagn boukou zanfan, sa, li dan nou lavantaz, li dan lavantaz nou din, li dan lavantaz nou dunya, me nou pa konpran, nou napa konpran, kouma dir, nou dir, trwa mo'nn gagne boukou, kat mo'nn gagne extra boukou, e sa enn erer, sa se enn erer. E ena dir, la nou fek marye la, apre 1 an nou gagn zanfan, la nou fek marye, apre 2 an ki nou gagn zanfan, nou fek marye, apre 3 an ki nou gagn zanfan, fos tousala. E kan fini marye, fer bismillah, koumanse. Fer bismillah, koumanse. Allah Taala, epi ansegn nou gagn zanfan. E sa, li inportan pou nou, pou noumem, li inportan. E kouma mo'nn deza dir, kan ena zanfan dan lakaz, Ou ena enn garson 16 an dan lakaz, ou ena enn garson 3 an dan lakaz. Prezans sa garson 2 an, 3 an la dan lakaz, li dres sa garson 16 an la. Li dres sa garson 16 an la. Vedir, sa garson 16 an la, li koumans gagn agase dan lakaz la, li plin, li koumans rod deor, li al trene kamarad. Me kan enn ti frer dan lakaz, enn ti ser dan lakaz, li kontan, li travers so letan dan lakaz. Li kontan, li travers so letan dan lakaz. Alor, sa se enn parmi bann profi ki enn dimoun li kapav gagne atraver boukou zanfan dan lakaz. Kouma dir, zanfan ki pe grandi, li pa gate. Zanfan ki pe grandi, pa gate, kouma dir, li kontan so ti ser, li kontan so ti frer, kouma dir, ena tou dan lakaz, ena tou dan lakaz, koze, riye, badine, zwe dan lakaz. Alor, Allah inn dir, e gagn boukou zanfan, nou konsey bann frer, bann ser, ki ankor zenn, gagn boukou zanfan, bann ki vini vie, kouma pou dir zot? Alhamdulillah. Si ti dan lepok sahaba, mo ti pou dir, e la vie pa vie la, hein? E nou dan lepok sahaba la. Me petet mo fer erer kan mo pe dir, dan nou lepok li diferan. Petet nou an tor, mem ki nou vieyi, nou sipoze dir, li rekomande gagn boukou zanfan. Answit, Allah Taala dir, وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. Manze, bwar, ziska ki zot fer diferans ant difil blan e difil nwar de Fajr. Manze, bwar, ziska ki zot fer diferans ant difil blan e difil nwar de Fajr. Vedir, nou dan lanwit la, apros ou madam, manze, bwar, nou dan lanwit. Allah Taala pe dir, pandan lanwit, manze, bwar, manze, bwar, ziska, vedir, ena enn ler ki sawm li koumanse. Ki ler ki sawm koumanse? Kan nou kapav fer diferans ant difil blan e difil nwar de Fajr. Pa'nn dir difil blan, difil nwar. Pa'nn dir, kan ou kapav fer diferans ant enn difil blan ek enn difil nwar. Kouma finn ena sertin sahaba, kan ayat la ti desann, me selman o koumansman, ayat la pa ti ena sa bout من الفجر la. Ti ena, kan zot kapav fer diferans ant difil blan e difil nwar. Alor enn sahaba, li pe atann ki li kapav fer diferans ant difil blan e difil nwar, e li'nn res manze mem. Li'nn res manze mem, e ler Fajr inn vini rantre. Me isi, Allah Taala pe dir, manze, bwar, ziska ki zot kapav fer diferans ant difil blan e difil nwar de Fajr. Fajr vedir lazourne, de lematin, lematin. Fer diferans, kan ou kapav fer diferans ant enn difil blan ek enn difil nwar dimatin. Kiete sa? Samem ki nou apel Fajr Sadiq, setadir bann ki konpran kan lazourne pe rantre, kan pou ena lematin avan soley leve. Fini ena enn klarte ki rantre dan lanwit, kan soley pou leve, avan li leve, ena enn klarte ki fini aparet dan lanwit, kwa, dan lesiel, sa klarte la kan aparet, sa apel Fajr Sadiq, lerla mem ler Fajr rantre. Lerla mem ki ler Fajr pe rantre. Donk, par sa ayat la, nou konpran ki sawm, se labstansion de manze, bwar. Parski Allah Taala dir manze, bwar ziska Fajr Sadiq, vedir, manze, bwar tan ki lanwit pankor termine. Vedir pandan lazourne, kan ou roza pa gagn drwa manze, ou pa gagn drwa manze, bwar. Par sa ayat la nou konpran ki sawm enn ibadat ki nou koumans obzerv li apartir moman ki nou kapav fer diferans ant lefil blan e lefil nwar de Fajr, sa moman la mem ki koni kom Fajr Sadiq, ler ki nou trouv lor bann montagn, lor bann lakaz, lor bann semin, kouma dir enn laliny rouz ki'nn eparpiye, e sa, li plizoumwin 15 minit apre Fajr Kadhib. Fajr Kadhib, se enn ler ki nou trouv enn laliny blan briyan, vertikal lor lesiel, kouma lake d'enn lelou. Alor, ena enn mo, kouma nou dir, kan soley pou leve, avan sa, gagn enn, kouma dir, enn lekleraz dan lesiel, inpe vertikal, inpe vertikal, alor, inpe briyan. Sa se Fajr Kadhib. Fajr Kadhib vedir fos Fajr, Fajr pa ankor rantre la. Lerla pran 15 minit lerla, lerla ena enn lot, kouma dir, enn kouler rouz koumans aparet dan lesiel. Enn kouler rouz koumans aparet dan lesiel. Kan sa rouz la pe aparet, koumans aparet, la apel sa Fajr Sadiq, Fajr Sadiq. Parey kouma kan soley pou kouse, soley kouse, li finn fer nwar, ankor kler, ankor kler. Kan li pe ale, me li fini kouse, kan li pe elwagne, lerla, nou trouv lor lesiel, koumadir, ankor pe fer enn rouz, ankor pe fer rouz. Tan ki pe fer rouz, nou ankor dan ler Maghrib. Kan sa rouz la inn disparet, nou rant dan ler Isha. Nou rant dan ler Isha. Alor, kouma vedir, kan soley inn kouse, li kit enn rouz par deryer li. Koumsa, kan soley pou leve, avan li leve, li presede par enn rouz. Li presede par enn rouz. Kan sa rouz la inn aparet, apel sa Fajr Sadiq. Se sa ki apel le moman ki nou fer diferans ant le difil blan e difil nwar de Fajr. Repa ki nou pran avan laparision de Fajr Sadiq, se sa mem ki apel suhour, seki nou apel sehri, seki nou apel sehri, e vedir, li rekomande ki enn dimoun, li rekomande ki enn dimoun, li koumans so roza, vedir avan ki li pou koumans gard roza, pandan ler sahar. Sahar vedir dernie parti lanwit. Sahar vedir dernie parti lanwit. Lerla mem ki nou apel, nou gagn sa mo suhour oubien sahour. An ourdou, li vinn sehri. Sehri, se enn repa dernie tier, dernie parti lanwit, dernie parti lanwit. Par sa signifikasion la mem, nou trouv enn erer, ki li? Par signifikasion de suhour, nou trouv, nou kapav dir enn erer. Ki erer? Hein? Sehri, se enn repa ki nou pran ler sahar. Sahar, se dernie parti lanwit. Vedir kan ler fajar pre pou rantre, apel sa sahar. Sehri, se repa ki nou pe pran ler sahar. Par sa definision la, nou kapav trouv enn, nou kapav dir enn erer. Ki erer? Fasil do. Bann ki zot fer sehri boner. Bann ki zot fer sehri boner. Par exanp, fajar pou rantre 5 er edmi, se pa 4 er edmi li finn fer sehri. 4 er edmi li finn fer sehri. Li konte, li konte, me li enn erer. Meyer fer sehri ki ete dernie ler. Kan nou get sa ayat la mem, Allah Taala pe dir, manz e bwar ziska zot kapav fer diferans. Manz e bwar ziska ki zot kapav fer diferans. Vedir, manz e bwar ziska zot trouv sa rouz inn aparet. E ziska dernie ler, ziska dernie ler. E bazan lor la mem ki bann oulama dir, abstenir de manz e bwar avan enn tigit mem, non. Fajr Sadiq pou aparet la, nou aret manze aster la. Non, li enn erer. Par exanp, nou dir 5 er 20, Fajr Sadiq pou aparet, 5 er 10, nou aret manze. Li pa bon. E ena enn lot erer ankor, ena dimoun inn met 5 er 18 azann pou done. 5 er 18, li pe pran so delo, li pe bwar li. Li pa bon. Ler 5 er 18, ler fajar pe rantre. Ou pa kapav, ler fajar rantre, aster ou pe al bwar. Li pou rantre 18, 17 fini bwar. 17 ou fini bwar. Ou pa atann, koumadir, ler fajr pe rantre, inn fini rantre, apre vit vit ou pe al bwar, be ler ou'nn fini bwar, dan ler ki ou ti bizin gard roza, ou'nn fini kas ou roza. Ou'nn fini kas ou roza. Alor, sa se enn erer ki sertin fer. Allah Taala pe dir, manz e bwar ziska Fajr Sadiq. Li pa'nn dir ou manz e bwar, Fajr Sadiq inn fini paret. Fajr Sadiq ki'nn paret, roza inn koumanse, ou pa gagn drwa manz e bwar. Ena enn masala ki bazan lor enn hadith ki sertin oulama inn konsidere otantik, zot inn dir ki si enn dimoun li deza pe manz enn kiksoz, li deza, koumadir, so kwiyer dan so Weetabix, li'nn fini bwar trwa kar ver, res enn ti, enn kar, alor, bazan lor enn hadith, e bon, vedir, seli ki pe bwar enn kiksoz, terminn li. Seli ki pe bwar enn kiksoz, terminn li. Ena bann savan ki'nn konsider sa hadith la otantik, ena dir li pa otantik, non. Azann inn done, si azann pe donn dan ler ki bizin, ler fajr inn rantre, kouma ler fajr rantre, mem ki ena dan ou ver, kit li, seki ena dan ou labous, kras li. Ler fajr inn fini rantre. Ler fajr inn fini rantre, alor, e sa, si mo fer, se lopinion mazorite oulama. Se lopinion mazorite oulama, vedir, li pa enn zafer pou nou al badine ar sa, kan nou dir, si toutfwa enn dimoun, li pe manze, li bizin kone, ena enn ler ki apel Fajr Sadiq, enn ler ki mo bizin aret manze. Li pa koumadir neglizan. Toulezour mem zafer. Azan pe done, li aster li pe al terminn so zafer. Azan pe done, aster li pe al terminn so zafer. Sa apel pa dine. Sa apel sa pa dine. Ou kone ena enn ler ki apel Fajr Sadiq, an dot mo, enn ler ki roza koumanse, be ou bizin koumans li avek so koumansman. Ou pa kapav toulezour, azan pe done, si azan pe donn dan ler ki bizin, aster ou pe terminn enn ti zafer, ou aster ou pe terminn enn ti zafer. Sa, li napa korek. Donk, kan Allah pe permet nou manze, bwar e gagn relasion ziska laparision di Fajr Sadiq, sa prouve ki nou kapav fer nou ghusl janaba apre laparision di Fajr Sadiq e nou gard roza. Pe dir enn dimoun, li gagn drwa pandan lanwit manze, bwar, pandan lanwit, li gagn drwa apros so madam. E fer koumadir, Fajr Sadiq pou aparet 5 er edmi, 5 er 25, li ankor dan leta de janaba. 5 er 25, li ankor dan leta de janaba. So somey inn kase 5 er 25, 5 er edmi. Azan pou done, ki li fer? Ki li fer? Manze, ena 5 minit manze. Ena 5 minit manze. Ena 10 minit manze. Li pou enn erer, li dir, "Ay, mo pena ghusl," li al fer ghusl. Ghusl la, li pena nanye a fer avek roza. Enn dimoun, li pa bizin ghusl pou li koumans so roza, mem si, koumadir, pandan lazourne so ghusl inn kase. Par exanp, enn dimoun apre fajar, li dormi. E apre fajar, fer enn dormi, li leve 8 er, li trouv so ghusl inn kase. Li pa oblize fer li toutswit la. Li pa oblize. Prosin namaz, se Zohar. Li pou fer namaz Zohar 1 er, 1 er, li fer so ghusl, li fer so namaz. Fer koumadir 8 er, 9 er, 10 er, 11 er, midi, li ti san ghusl. Li afekte so roza? Non, li pa afekte so roza. Li pa enn kiksoz, koumadir, li pe kas enn gran pake kan li pe fer sa, li rekomande, non. Li meyer enn dimoun, li fer so ghusl pli vit posib. Me li permisib, li permisib. Donk, kan Allah pe permet enn dimoun manze, bwar e apros so madam pandan lanwit, vedir, tank lanwit, enn dimoun li kapav fer sa, mem si li pe fer so ghusl apre, li pa enn problem. E anmemtan, dan sa ayat la, ena enn indikasion, enn mas'ala, se enn dimoun, li pa pe kone exakteman, fer koumadir, li tousel, oubien de trwa kamarad dan lor lil, oubien dan dezer, e letan kouver, pa'nn kapav fer diferans ant Fajr Sadiq e Fajr Kadib, pena mont, pena nanye. Kouma zot pou koumans zot roza? Ki ler zot fer zot sehri? Alor, la se manze, bwar, ziska ki to kapav fer diferans. Vedir, tan ki nou pa'nn sir ki bizin ler fajar inn rantre, nou kapav manze, bwar. Vedir, si enn dimoun, li pa pe kone, dan bann sitiasion kot li pa'nn kapav fer diferans, alor, li manze, bwar, ziska ki, koumadir, li gagn enn sertenn konviksion ki non, ler fajr inn bizin rantre. Answit, Allah Taala dir, "ثم أتموا الصيام إلى الليل." Answit, konplet zot siyam ziska roza. Koumans li avek Fajr Sadiq, terminn li avek lanwit. "ثم أتموا الصيام إلى الليل." Answit, terminn zot siyam avek lanwit. Pandan 14 siek, mousilman inn gard roza. Allah Taala dan Koran pe dir, gard zot roza ziska lanwit. Pandan 14 siek, mousilman kan kas roza, inn fer iftar ki ler? Ler Magrib. Ler Magrib. Ler nou gagn lekip Nakchedi, zot leve, zot dir, "ثم أتموا الصيام إلى الليل." Gard roza ziska lanwit. Me lanwit se kan fer nwar. Lanwit kan fer nwar, kan fer nwar, ki fer gagn drwa fer iftar. Soley kouse, ankor pe fer kler, pa gagn drwa fer iftar. Me sa, apel sa kouma pe fer koufr avek din Allah. Apel sa, mem ki zot tom dan legarman, Allah gid bann ki fer zot retourne. Me dan nou landrwa, ti ena bann dimoun kot koumadir pe montre zot fier. Zot inn al dekouver enn nouvo kiksoz. E mo fek avoy enn sa isi, Ibn Abdul Barr, 463. Ibn Abdul Barr, 463, li dir, ena ijma. Pena diverzans lor la. Pena personn, pa bann savan ki dir lekontrer, ki roza, nou kas li iftar, nou fer avek kouse di soley, pa zis avek kouse di soley. Enn fwa ki ron soley finn disparet dan lorizon, Mem ki so reyon ankor la, nou fer iftar. Ena dimoun dir, "Atann 2 minit, atann 2 minit." Pena pou atann 2 minit. Pena pou atann 2 minit. Samem ki mo dir, nou bizin rasir nou ki ler Maghrib, li exakteman avek kouser di soley. Si li exakteman avek kouser di soley, kouma li pe kouse, nou donn azan, nou fer nou iftar. Pena pou dir nou atann 2 minit. Nou atann 2 minit. Ena bann jahil ki dir, nou atann 2 minit. Alor, nou fer iftar kan lanwit rantre. La rentrée de la nuit, dapre hadith, se le kouser di soley, setadir disparision di soley dan lorizon. Donk, tout de swit, kouma soley finn disparet, nou fer iftar, mem si reyon soley ankor vizib, epi ankor pe fer kler, ankor pe fer kler, nou fer nou iftar. Okontrer, dapre hadith, nou fer iftar ler nou fer Maghrib. Nou fer iftar ler nou fer Maghrib. Nou pa kouma dir, be, nou donn azan, nou fer Maghrib, lerla nou fer iftar. Non, nou pa kapav donn azan, nou fer nou iftar, lerla nou fer salat Maghrib. Answit, Allah Taala dir, "ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد." Oh, bann zom, napa apros zot madam pandan ki zot pe res i'tikaf dan masjid. Oh, bann misie, napa apros zot madam kan zot dan i'tikaf dan masjid. Get sa, si ou pe trouv enn prev ladan, nou pe al rod bann prev lwin, ou trouv enn gro prev isi. Seki ete, madam gagn drwa rant dan masjid. Madam gagn drwa rant dan masjid. Ena bann ki kouma dir, non, madam, masjid pa'nn fer pou madam. Selman kan zot pou fer zot, kouma apele? Zot majalis, oubien zot Shabe Barat, oubien zot Yawmun Nabi, ler zot fer madam vini. Ler zot fer madam vini, nou dir madam vinn fer namaz, vinn fer tarawi, vinn res itikaf. Kouma dir krim pe fer. Alor kan Allah Taala pe dir, "Oh, twa misie, napa apros to madam kan to dan itikaf dan masjid." Be si madam la pa ti gagn drwa vinn dan masjid, be ayat la pa ti pou ena okenn sans. Be madam la pa gagn drwa rant dan masjid, be ki ou pe dir, ki pou al apros madam? Me kan Allah Taala pe dir, kan zot dan itikaf, pa apros zot madam, ve dir madam li gagn drwa rant dan masjid. Alor, sa ayat la pe koz konsernan itikaf. Itikaf, li rekomande ninport kan pandan lane. Enn dimoun, par exanp, li'nn lib, li pe travay, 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 li gagn 4 zour konze. 4 zour konze. Dan novam, dan desam, dan zanvie, dan fevriye, ninport. E se, mo res 2 zour itikaf dan masjid. Mo res 2 zour itikaf dan masjid. Enn bon aksion. Pa bizin, kouma dir, itikaf, li pa zis dan Ramzan, li pa zis dan 10 zour, 10 dernie nwit. Ninport kan, enn dimoun dir, "Mo vinn vie aster. Be, mo esey res itikaf. E, pena madam, nanye. Ki pou fer la, al dormi lakaz, al dormi dan masjid, do." Enn dimoun li kapav dir, "Be, 2 zour, mo res itikaf." Depan sakenn so travay, so responsabilite. Alor, itikaf, ninport kan. Aster dan Ramadan, ninport kan. Enn dimoun, li kone, li pou bloke 10 dernie nwit. 10 premie nwit, li res itikaf. Li pa pou kapav res 10 premie nwit, li dir, "Mo res trwa premie nwit, mo pou lib. Kat premie nwit Ramadan, mo pou lib." Li res 4 zour itikaf. Apre li ale. Oubien dimoun, koumansman Ramzan, li bloke. Lafin Ramzan, li bloke. Omilie Ramzan, 3 zour li pou lib. 3 zour li res itikaf. 3 zour li res itikaf. Vedir itikaf, li pa kouma dir zis sa 10 dernie nwit la. Sa 10 dernie nwit la, se meyer itikaf. Se meyer itikaf. Si enn dimoun li pe kapav res itikaf pandan sa bann nwit la, li bon. Alhamdulillah. Si li pa pe kapav, ninport ki parti de Ramadan, mem kantite zour li pe kapav, alhamdulillah. Si kouma dir dan Ramzan, li pa'nn resi, li ena anvi dan mwa Shawwal, li pa'nn resi res itikaf, mo ti bloke, lot, lot, lot. Ramzan vini, landime Ramzan, li res itikaf dan masjid, 3 zour, 4 zour, 5 zour. Pa enn problem. Li pa enn problem. Alor, masjid finn fer, se enn bann ibadat ki nou fer dan masjid, se itikaf. Enn bann ibadat ki nou fer dan masjid, se itikaf. Alor, pandan ki enn dimoun itikaf, li pa gagn drwa apros so madam. Bann, okontrer, ena ijma lor la, bann oulama dir, relasion sexiel, li anil li'tikaf. Li'tikaf la, li kase. I'tikaf, se enn ibadat ki pratikab selman dan masjid, pa dan bann sant oubien dan lakaz. Allah Taala pe dir, "وأنتم عاكفون في المساجد." Kan zot pe res i'tikaf dan masjid. I'tikaf, se dan masjid. Nou pa kapav res i'tikaf, kouma dir, dan enn ti sant, oubien dan lakaz, kouma ena sertin bann madam, zot res i'tikaf dan zot lakaz, sa li pa bon. Sa li napa bon. I'tikaf, madam, li res dan masjid, parey kouma dan lepok Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, bann madam ti pe res i'tikaf dan masjid. Kan Allah Taala pe dir dan bann masjid, nou konpran par sa ki li permisib res dan ninport ki masjid. Allah Taala pe dir, "وأنتم عاكفون في المساجد." Kan zot pe res i'tikaf dan bann masjid, bann masjid vedir ninport ki masjid, enn dimoun li kapav res i'tikaf, pa neseser. Kouma ena enn hadith, pena i'tikaf eksepte dan trwa masjid. Pena i'tikaf eksepte dan trwa masjid. Alor, bazan lor la, Sheikh Albani finn dir nou, i'tikaf se zis dan trwa masjid, me apre kan nou get bien, se enn erer de lapar de Sheikh Al-Albani, i'tikaf nou res dan tou masjid. Answit, Allah Taala li termine, li dir, "تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون." Sa se bann limit d'Allah. Sa se bann limit d'Allah. Li pa transgres bann limit Allah. Allah met enn ler koumanse, enn ler fini pou roza, ou obzerv, ou res lwin de sa, ou napa fer sa. Sa se bann lalwa Allah, sa se bann limit d'Allah, pa transgres bann limit, فلا تقربوها, pa apros avek bann limit d'Allah. Pa koste pou dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Se koumsa ki Allah Taala li rann so bann ayat kler, afin ki bann dimoun gagn taqwa. Wi, Allah, li met so bann ayat kler. Allah Taala finn met so bann ayat kler, afin ki nou gagn taqwa. Donk, Allah Taala, li selwi ki inpoz bann lalwa lor nou, e nou, antan ki so bann kreatir, nou pa gagn drwa transgres bann lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah finn explik so bann ayat kler, e alor, ninport kisannla ki pe obzerv bann lalwa Allah, e li pou vinn parmi bann muttaqi, li pou vinn parmi bann muttaqi. Se par obzerv bann lalwa Allah ki enn dimoun li vinn parmi bann muttaqi. E kan enn dimoun li gagn explikasion kler, par permision Allah, sa ed li pou ki li res dan lobeisans Allah. Vedir, nou pa kapav nou dir nou dan flou, enn explikasion ki pa pe rant dan latet. Non, Allah donn enn explikasion kler. Li rant dan latet, li amenn lakonviksion, li amenn trankilite dan leker. E kan Allah Taala pe dir pa koste, alor sa prouve ki Allah pa kontan ditou ki nou komet bann haram, nou transgres bann lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa se nou explikasion pou azordi, demin pa pou ena, samdi, inshallah, nou pou koz konsernan, vedir, bann ki pa profite dan Ramadan, inshallah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.